ket iti pinangipaay iti maysa nga lugan nga van nga L300 Mitsubishi iti tumunggal maysa nga barangay. Ket anya nga ta iti pakayusaran na detoy kunatayo. Ket kangrunaan na aket para transportasyon digiti kabarangayan nga kasapulan dito nga serbisyo mabalin nga mapanda usaren nga agturong kidigiti na dumaduma nga ahensya iti gobyerno iti makitransact iti papeles ken pinangipagna iti dokumento may panggep iti gobyerno da iti barangay. Transportasyon mabalin nga digiti ubing iti unag iti barangay pagadalan no adda digiti mabalin da nga pagturungan ket isu ti usarenda. Isu nga kunada nga ron nga all purpose detoy. Transportasyon mabalin nga usarenda digiti ang kasapulan nga emergency ka barangay da nga itulod win iturong kidigiti pasdek pagagasan wenno anyaman nga pagturungan dali gito yung kabarangayan. Maaramat pay nga emergencies. Maaramat pay nga digitay barangay disaster coordinating office daw wenno facilities daw wenno council da. Kastapay digiti produkto iti awaway ken digiti luglugar da. Tano adda digiti mayra na kunam kadin nga awan pulos ti pakay luganan digiti produkto dan nang nangruna digiti mapanda ilako mabalin met nga kasarita dati barangay tapno maaramat mat digitoy nga all dati nga all purpose nga luganda. So nga laksid ngamin kidigidi mon unang inted tayo idi 2016 peace and order ti maysa nga impa ganit get tayo iso nga da patrol tricycle da sumarsaronong taw-tawen kalpasan ti duwa nga tawen detay dump truck mini dump truck nga agserbi para iti infrastruktura tapno ti kasta awan unay iti dalan nga detay han nga malasat no di mapasaya ti gitoy itatan datoy manen iti may paay kadakwada nang nangrona kidigitoy nga panawen ket adu digiti locally stranded nga kalugaran tayo ket no kasta nga detay agdudupudop wenno agraranada nga masabat DJ border tayo iti pagudpod ken badok mabalin pay nga usaren digiti barangay nang nangrona no kabarangayan da digiti dumateng so nga deto iti may sapay nga pakausaran na digitoy apo. Kasti inaramid tayo timununa indunar tayo digitoy nga banbanag luglugan da na idunar di mawatak iti authority iti Sanggunyan nga may paaymanen nga may dunar digitoy nga luglugan kadakwada. Tapno ti kasta ket agtalenaed nga maintenarenda isa pulan da iti tenan anay nga napintas nga linong na ken tapno mataginayon iti pinagserbi na digitoy nga luglugan tawan sa bali nga panggep detoy nga gobyerno ti siyudad ti Batak no di ipaayan iti maysa nga wagas nga pakalag-anan digiti kabarangayan mi kalugaran mi ti siyudad ti Batak nga makasagrapmet digiti sangkabasit nga fundo iti siyudad tayo. Mano nagbalin na pundo na sir? No, jaka mo iti eksaktong amount na datoy nga dumanon iti 50 milyon. Kaslamet laing kiday di mo unang tangamin detoy apo iti ramen na wenno nagunag na datoy aya nga lugan kastay ko na nakita tay emergency ada radio na detoy apo nga agturong kidetay Saranay base tayo. For emergency rescue ken adama digitay emergency light na adama digitay siren na adapay datay hook na pagguyod ti trailer wenno nya man mabaling nga guyuden adapay kargadera na ta amangan nga pagkargada pay iti tugtugaw anyaman produkto all purpose karon all multi-purpose vehicle detoy nga
na panunutan ti city government apo. So nga mamati kami nga adun tumanen ti may pain nga pagsayatan iti syudad tayo nang nangro ng kiligiti bukod nga barangay. Ay kas tekino namin may donar itinagan iti barangay detoy. Hanga tinagan iti kapitan. Gobyerno ti barangay ti pakainaganan na. Ket do siya no man ti mangimatmaton wenno administrador detoy nga logan wenno kapitan isu iti administrador nangem nagan ti barangay iti pakay paayan na. Itatan adamat ti tatno ti kastaket matalin na ed nga mamentenar adamat digiti makungkuna nga ordinansa ti barangay may panggip kidigiti sa nikwada digiti agricultural machineries da digiti lugan da dump truck da masapol nga iramidan dati ordinance na tapno ti kastakit no maaramat iti barangay adda pagsandagan da adda pagibasaran da nga dati dawat iti kaslang maintenance na babay niti ordinance wenno rentana at anang arod no hanmet nga agtaod iti kwarta ket ana iti igatang datligay da baterya asete kada daduma pa nga maintenance na digitoy nga luglogan. Mabalin met kasi i-review to mo pala iti city sanggunyan panlunsod digitoy nga ordinance da barangay ordinance da. So po na nga siyempre ket the wisdom iti barangay ket isumat ti no kunada nga adumat nananay iti kwartada nga pangmentenar ken pang ited iti sweldo iti mangmaneho ta maidawat nga adda digiti ko ma-assign drivers na digitoy tapno ti kastakit napimpintas po ila pinaka-maintenar na adadto kadakwada apo nga mangutob ken mangpanunod no ana iti nananay nga pagsayatan digitoy nga sansanikwa iti gobyerno. Sir, nagapanak pundo na sir? Dato ket general fund. Opo, general fund. Damat digiti dadong mapay nga fundo nga special fund ngem damat ngamin purpose na digiti nga fundo, trust fund, with excise tax, at dito specific guidelines na dato. So, the general fund we can use it to buy digiti equipment, vehicles nga agturong nga agserbi kiti barbarangay.